Үтүө кыһыҥҥы сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытыгар истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ. Бүгүн төһө да сынньалаҥ күн буоллар, субуота күн буоллар, саҥа күн үлэтин иһин биир ыытар. Саҥа күнүнэн туруҥ, уһуктуҥ, чуопчаарыҥ диэн эһигини барыгытын уһугуннарабын ыытааччы Пелагея Буртахова. Бүгүҥҥү күҥҥүт бука барыгытыгар олус интириэһинэйдик, туһалаахтык саҕаланнын. Онтон өрөбүллэр диэн наһаа үчүгэй били ийэ хаһаайка, эбээ, эһээ аһылык астыыра, ону тэҥэ тон дьон сэргэ били аҕалар тахханнар хаар күддьэллэрэ, дьиэ кэргэнинэн сынньаныы, киинэ көрүү буолара. Онуоха да бүгүн биһиэхэ субуота, бүгүн киэһэ Үҥкүүлээ диэн бырайыагы дьон сэргэ наһаа сэҥээрэн көрөр, Үҥкүүлээ бырайыагы көрөөрүҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Билигин салгыы бүгүҥҥү күҥҥэ тобу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэ халлааммыт туруга хайдах буолуой? Ону биһиэхэ Тускул сырдатар. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр бастаан туран иэйэхсит ийэ хотун сылынан уонна билгэһит билгэ хаан айыы ыйы үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Этинньи сэттэ күнүгэр саха омук билгэлиир сулуһа Үргэл ыйы кытта алтыспыта. Бу алтыһыы олох чугаһынан ааспыттара. Биһиги өбүгэлэрбит этиллэринэн төһөнөн чугас ааһаллар даҕаны оччонон сылаас кыһын кэлэр диэн. Күммүт Бутан үрдүк 25 циклыгын оруобуна ортотугар кэллибит, 2020 сылтан 30 сылга барыахтаах, онон биһиги ортотун аастыбыт. Ол аата күҥҥэ эстиилэр 2026 сылтан аччыыллар, кураан сайыннар түбүктэннилэр, Мантан ыла 2030 сылгалы сөбүгэр сөрүүн, орто уулаах сайыннар, кыһыҥҥы өттө сымнаҕас кыһыннар кэлиэхтэрэ. Билигин сэтинньи 29 күнтэн ахсынньы алта күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустар бу субуотарга түүҥҥэ 422 38 градус тымныы, күнүһүн 31-36 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэ пятницаҕа субуотаҕа түүнүн 25-31, күнүһүн 28, 27 градус тымныы буолуоҕа. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу атарарга түүҥҥү өттүгэр 29, 34, күнүскү өттүгэр 32, 34, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа, субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 29, 32, күнүһүн 30, 27 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 33, 34, күнүһүн 30, 35 градус тымныы буолуоҕа. Онто кэлэр диэнинэ пятницаҕа, субуотаҕа түүҥҥү тир 32-37, күнүһүн 33-34 уонна Бүлүү эҥэр улуустарга дьэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ кыраһа хаардаах уонна улахан хаар кэлэр чэппиэргэ, ол аата ахсынньы төрдүс күнүгэр улахан хаар түһүөҕэ. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга бу субуотарга түүҥҥү тир 38-39, күнүһүн 34-36, онто кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа, субуотаҕа түүҥҥү тир 32-29, күнүһүн 26 24 градус буолар. Уонна соҕуруулар хаалуустарга бу бастакы, төрдүс уонна алтыс ыалларга кыраһа хаардаах буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө бу уотарга түүҥҥү 45 30, күнүһүн 30 25 градус тымныы, онтон кэлэн нэдиэлэҕэ пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү 35 34, күнүһүн 35-34 градус тымныы буолар. Бу ахсынньы ый бастакы, төрдүс уонна алтыс күннэригэр кыраһа хаардаах буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуотарга түүҥҥэ 36-46, дьэ бу республиканан саамай тымныйар улууспут буолла. Күнүскү өттүгэр 46-45 градус буолар. Онтон кэлэр пятницаҕа субуота түүҥҥэ 4-2-34, күнүһүн 4-3-4 градус буолар. Дьэ Дьааҥы улуустарга бу ааспыт нэдиэлэҕэ билигин даҕаны хаар олох суох. Аны Халыма иннигэр улуустарыгар түүҥҥү өттүгэр субуотар өлгө 437, күнүһүн 39 буолар. Онто кэлэр нэдиэлэ пятницаҕа буотах 35 34, күнүһүн 30 38 30 градус буолар. Уонна Халыма иннигэр улуустарыгар диэ биэ хаар олох ханчы, хаара суох кэриэтэ. Арҕаа Арктика улуустара бу субуотарга түүҥҥү 422 38, күнүһүн 31 36, онто кэлэр нэдиэлэ пятницаҕа субуотаҕа 25 31, күнүһүн 28 27 градус тымныы буолар уонна эмиэ хаар мэнигиэри. Дьэ күммүтүгэр эстиилэрбит дьэ ити эппитим курдук бу сылынан түмүктэниэхтээх этэ 25 сылга саамай күн эстиитин оройо буолар. Онон дьэ эстиилэрбит өссө төгүл дьэ бу тэбиэһирэн туран тахсан кэллэр. Ол курдук бу субуотаттан кэлэр субуотаҕа дылы барытыгар куһаҕан күннэр. Түөт, биэс, түөт, биэс, түөт. Онон дьэ бу нэдиэлэни бука диэн тулуйун, хайдах эмэ гынан бу нэдиэлэни тулуйдахпытына, арыый даҕаны үчүгэй туохха кэлэр сылтан ыла үктэнэбит, онно күммүт эстиилэр аччыыллар. Онон дьэ билигин бу бүтэһик нэдиэлэбит сүрдээх куһаҕан нэдиэлэ буолла. Онон дьэ бука диэн ырааппакка ийэҕит таһа сылдьан эмкитин чугас тута сылдьын уонна бу кэмҥэ ордук ити айанныыр дьоҥҥо эмиэ кутталлаах, транспордаах дьоҥҥо. Онон бу күҥҥэ үчүгэйдик эмиэ харыстанан, транспорынан сэрэнэн сылдьын диэн сүбэлиибин. Дьабылыксыттарга буоллаҕына үчүгэй күннэр үүннэр диэн этиэххэ наада. Ол курдук холобура дьэ бопторунньукка иккис чыыһылаҕа балык тутарыгар үчүгэй күн. Онтон средаҕа олох үчүгэй күн, ити ахсынньы үһүс күнүгэр. Ону таһынан онтон бу туохха сиппиэргэ төрдүс сыала көннөрү тутар буолар, пятницаҕа үчүгэйдик тутар буолар, онтон субуота күн, ахсынньы алта күнүгэр олох үчүгэйдик тутар буолар. Онон өрөбүллэргэ бу алтыс чыыһылаа бараҥын үчүгэйдик балыктаан. Күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тус-кул. Саха сирин моржтара быйылгы дьыллара саҕаланна. Дьокуускай куорат пляһыгар кыһыҥҥы кэмҥэ сөтүөлээһини сэҥээрэр, сөбүлээн дьарыктанар дьон бастакы умсууларын оҥордулар. Экстремальнай тэрээһин кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээлгэ ананна. Сиһилии кэлэр сюжеттан көрүҥ. Суруйааччы Уйбаан Ойуур бу курдук оҥостон туттан муустаах ууга сөтүөлээбитэ сыл буолла. Кыһыҥҥы кэмҥэ сөтүө доруобуйаны чэбдигирдэрин туһалааҕын бэлиэтиир. Бу иннинэ мин кыһын буолла даҕаны тымныйан ыалдьар этим, күөмэйим олох туох да ынырык күүскэ ыалдьар этэ. Онтон былырыын олох ыалдьыбата. Уонна манна буоллаҕына холор улаханнык ыалдьыбыттар да кэлэллэр, араак тыгырына ырыылаахтар, уонна үчүгэй буоллубут чэпчээтибит дииллэр. Бу курдук таһырдьа отучча кыраадыс тымныйан турдаҕына, үүт туман будулуйан эрдэҕинэ, Саха сирин моржтара мууһунан дөйө тоҥмут Өлүөнэ өрүскэ тэһэ ылларыллыбыт ойбоҥҥо уонча метр уһуннаах бассейҥҥа сөтүөлээтилэр, умсаахтаан ыллылар. Былырыыҥҥы курдук устаары кэллибит. Биһиги кыһын манна хаха киһитэ маннык тымныыны тулуйар, уонна доруобай буолар диэни көрдөрөбүт. Мин эрдэ бэйэм дьарыктанар этим. Оттон былырыыҥҥаттан ыла дьэ таһырдьа өтөлүүр буолбутум. Онон биһиги бу түгэнинэн туһанан доруобай буолуон баҕалаахтарын ырыа этибит. Биһиги обществобыт элбии турар. Бастаан сүүһү кыайбат этэ. Онтон билигин сүүстэн тахха буолбут. Тэрээһин куттал суох буолуутун бары быраабылаларын толору тутуһан ыытылынна, сөтүөлээһин, ыксаллаах быһыы-майгы министиэрстибэтин быыһааччыларын кэтэбиллэринэн ааста. Экстремальнай тэрээһин кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээлгэ ананна. От имени Федерации зимнего плавания Саха-Моржи Республики Саха-Якутия приветствуем всех с открытием фестиваля «Зима начинается с Якутии». Татьяна Егорова, Артем Ноговицын, Саҥа күн. Оҕо аймах сөбүлээн көрөр элбэх сериялаах тооку аныгы сыйга толору кээмэйдээх киинэ буолан тахсара күүтүллэр. Саҥа дьыл иннинэ тахсар ойуулук бырааһынньыгы көрсө Тооку уонна Чысхаан диэн ааттанна. Кырачаан кыылларбыт Саҥа дьыл бырааһынньыгын туруорсар мүччүргэннээх сырыылара ойууланыаҕа. Сиһилии Николай Федоров сырдатар. Саҥа дьыл буолбат диэн куттал үөскээбитин Тооку уонна кини доҕотторо Сулус, Мичийэ, Чүү үөрүүнү аҕалар бырааһынньык сүппэтин туруорсаллар. Ол мүччүргэннээх сырыылара Тооку уонна Чысхаан толору кээмэйдээх ойулка көстүөҕэ. Оҕолор, быйыл Саҥа дьыл буолбат үһү! Тоҕо? Хайдах? Тоҕо? Ирбэт тоҥ ууллубут! Ойуулук оҥоһуллуутугар идэтийбит хамаанда үлэлээтэ. Бырайыак режиссерунан Виктория Кимитинова буолла. Ойуулуур худуоһунньук Александра Сосина, аниматор худуоһунньуктар Екатерина Христофорова, Арылхан Ноговицын, Айлита Соколова. Онтон мин санаабар тооку маннык улаханнык оҕолор көрөр буолбуттара туох дьаһаныбын. Это простой ойулук буоллаҕа дии. Онно хахалы тыллаах маннык ойулуктар аҕыйахтар. Онно многосерийнай ойулук буолан маннык оҕолор хырыы аайы көрөн-көрөн иһэлэр хаҥаттан хаҥана диэбит курдук. Ол иһин быдан маннык ордорон көрөллөр дии саныыбын тоокуну. Онтон онно ырыабы деген үчүгэй баа ырыаны оҕолор үксүн сөбүлээн истэллэр. Чахчы ырыа-тойук ойулугу олус киэргэтэр, оҕо болҕомтотун тардар биир сүрүн ньыма буолар. Композитор Николай Михеев ырыаларын истэн, кырачааннар бэлиэр, сөбүлүүр ойулуктара кэллэ да тута ылласпытынан бараллар. Толору кээмэйдээх ойуулук тахсарыгар үгүс дьон бу манан тооку түмүктэнэр дии санаабыт буолуохтаах. Онуоха кырачааннар таптыыр кулунчуктара кинилэри инникитин да өссө үөрдэ-көтүтэ туруоҕа диэн айар бөлөх иһитиннэрэр. Дьиҥинэ түмүктүөхпүтүн баҕарбыппыт сөп. Тоокубутун бу төрөппүттэрин булларыахпытын баҕарбыппыт. Оҕолор бары кэтэһэллэр. Тооку ийэлээх аҕатын булуон баҕараллар. Оннук гыныахпытын баҕарбыппыт эрээри буоллаҕына бүтэриэхпитин баҕарбатахпыт. Ол аата биһи эмиэ бэһис, алтыс, сэттис эмиэ кэмнэрин, дьылларын эмиэ оҥоруохпутун наада буоллаҕа дии. Ол иһин хайаан даҕаны ол түгэни бэлэхтиэхпит хаһыс эрэ сезонугар онон өссө даҕаны элбэх сезон баар буолуо диэммит сөп. Ойуулук дьоруойдарыгар куоластара барсар оҕолору сүүмэрдииллэр. Ол түмүгүнэн ханнык кыыл ким куолаһынан саҥарара биллэр. Тооку куолаһынан Сайдам Саввинов саҥарда, Мичийэ Минкерева Мичийэ куолаһа, онтон Сулус, Афоня Федоров уонна Ян Слепцов. Ойуулук сүрэхтэнэринэн сибээстээн кырачаан көрөөччүлэргэ анаан эрдэ уруһуй күрэҕэ биллэриллибитэ. Уон саастан аҕа буолбатах оҕолорго кыра оҕолорго диэн именно кыракый түрэх күрэх буола турар. Ону бириис току оонньуура. Үчүгэй баҕайы көрбүккүт буолуо. Фестивальга игин биһиги онно атыылабыппыт, көрдөбүппүт. Уруһуй күрэҕэ эмиэ темата основной току уонна Чысхаан туһунан. Оҕолор хайдах бэйэлэрэ көрөллөрүнэн уруһуйдууллар. Күрэх түмүктэнэрэ нэдиэлэттэн эрэ кыра хаалла. Кыттыан баҕалаах оҕолор үлэлэргитин Тооку уонна Чысхаан диэн суруйан бу көстөр почтаҕа сэтинньи отутус күнүгэр диэри ыытыҥ. Тооку уонна Чысхаан. Онон доҕоттор, кэлэр ыйга Тооку уонна Чысхаан ойуулугу күүтэбит. Николай Федоров, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бу ый сүрбэ ахсыс күнүгэр Олоҥхо тэтимэ диэн хомус күнүгэр анаммыт виртуот, хомусчуттар, Айырхаан бөлөх кыттыылаах улахан концерт Эстрада театрын туонатыгар ыытыллыаҕа. Бу бэлиэ күҥҥэ анаан Монголия сириттэн Монголия хомуһун норуоттар икки ардыларынааҕы ассоциациятын салайааччыта, этническэй хомуһу толоруу маастара Нарангер Бямба кэллэ. Кинини кытары Даайа Барашкова көрүстэ. Монгол норуотугар хомус түҥ былыргыттан сүдү сакральнай суолталааҕынан биллэр. Улахан кураан кэмигэр манхур диэн ааттанар ох быһыылаах үнстрүмүөҥҥэ оонньоон үөһээ айыылартан ардаҕы көрдөһөллөр эбит. Үөһээни кытары ситимниир төрүт ох хомустара түөрт араас тыаһы таһаарарын Монголияттан кэлэ сылдьар Нарандалгер Бямба оонньоон иһитиннэрдэ. Yeah. Yeah. This one. Finger, you use finger. Yeah. Masterpiece. Кини көрәшләр бу буллагына төрүт ок хомус диэн ааттанар түҥ былыргы хомус эбит. Бу ок хомуһу хахайрынааҕы хомус түмэнигэр бэлэх унаары диэн аҕалбыт. Аны дьэ тыаһын итиһитиннэрдэ биһиэхэ олус үчүгэй. За энэ болохоор бамбу арп гэж нэрлэдэг. Биһиги хомуһу биэс көрүҥҥэ араарабыт. Ол эбэтэр ох быһыылаах хомус бамбук мастан оҥоһуллубут, илиинэн охсуллар уонна быанан тардыллар диэн баар. Уонна тимир икки көрүҥүттэн оҥоһуллар хомустаахпыт. Бу холобура бамбуктан оҥоһуллубут хомус буолар, тиэхиньикэтэ тимиртэн оҥоһуллубут хомустартан атын, манна быаны тардан оонньуубут. Одоо монголчууд маань бас хулсаар хийж эхэлсэн. Нарандалгер Бямба Саха сиригэр маҥнайгы кэлиитэ. Кини Саха сириттэн кыһын саҕаланар бэстибээли баттаһа, тымныы кыһыны билээри уонна дьүкээбил уотун көрөр баҕа санаалаах эбит. Монгол уонна саха омуга түҥ былыргыттан аймахтыы буолабыт диэн санаатын үллэстэр. Аа Якутад анх удаа ирж байна. Тэгээд миний баг байхдаа төсөөлдөг байсан. Яг тэр Мин туйлын санаабар биһиги төрүппүт биир, хас эмэ үйэ ааһан арахсан хааллахпыт дии. Биһиги култуурабыт, итэҕэлбит олус майгыннаһар. Альбина Дегтяреваны кытары култуурабытын, духуобунаспытын ситимниир үлэни ыытабыт. Мин Саха сиригэр үктэммиппиттэн олус үөрэбин, дьиҥ айылҕатынан турар кэрэ сири көрөрбүттэн, дьонун-сэргэтин кытары алтыһарбыттан манна элбэх доҕоттордоохпун. Аан дойдуга аатырбыт тымныы кыһыҥҥытын эппинэн-сиимминэн билиэм турдаҕа уонна табыллар буоллаҕына дьүкээбил уотун көрбүт киһи диэн баҕа санаалаахпын. Уонна бу кэлиибэр саха норуотугар биһиги төрүт тыаспытын иһитиннэрэр, билиһиннэрэр баҕалаахпын. Күндү саха дьоно, эһиэхэ бу орто дойду дьиҥ оҥкула баар. Дьиҥ айылҕаҕытын, бэйэ итэҕэлгитин илдьэ сылдьаргытыгар уонна харыстыыргытыгар баҕарыам этэ. Киһи аймах үтүө сыһыаныгар култуураҕыт, духуобунаскыт сүдү суолталаах. Хүсмээр байна. Тэгээд бүгдэнд нь маш их баярлалаа. Монгол омук хэл-хууругар киэҥ истиэп, сиккиэр тыал, кыыл көтөр саҥата, орто дойду оҥоһуута барыта түмүллэн иһиллэргэ дылы. Хомус дьүрүскэн тыаһын нөҥүө икки омук түҥ өбүгэ саҕаттан төрүт доҕордуу сыһыанын ситимэ күүһүрэн иһэригэр саарбахтаабаппыт. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Yeah, good. Oh! Yeah. Nice. Yeah. I can play. Yeah, you can. Wow, it sounds Very very easy. Yeah, it sounds really very beautiful. Yeah. Wow. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ бука баргытыгар үтүө сарсыарданнан отон сарсын биһиэхэ дьэ хомуспут күнэ буолар. Манан сиэттэрэн биһиги ыалдьыттардаах олоробут ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Аан дойдутааҕы хомус түмэлин уонна киинин директора Дмитрий Бестинов, ону тэҥэ Бу хомус аан дойдутааҕы киинин президенэ, тыл билимин доктора, Россия уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитэ Иван Алексеев Хомус Уйбаан бүгүн биһиэхэ сарсыардааҥы ыалдьыттарбыт. Дьэ, хассыҥҥы күҥҥэ бэлэмнэни күүстээхтик барар турар буолуо. Дьэ, биһини бу декада быһыытынан халҕанан барар. Холобура, бу ый ортотуттан хаҕалаан биһиги сүрүн тэрээһиннэрбит республика таһымнаах тэрээһиннэрбит барыта ыытыллан хаҕаланнылар. Онуттан саамай муҥутуур хомус хомуспут күнэ бу Музейбыт төрүттэммит күнүгэр, сэтинньи 30 күнүгэр опера уонна балет театрыгар буолара күүтүллэр күн ахсын. Онуттан бу күн биһиги күнүс үс чаастан бу уустар өрөгөй диэн ааттаах уустар улахан туохтан күрэхтэрин оҥорбуппут. Ол күрэх үлэлэрин түмүктэрэ быыстапка быһыытынан күнүс үс чаастан туруоҕа. Онтон киэһээҥҥи өттүгэр дьэ биэс чаастан сүрүн чааһа бу кэнсиэрэ, сыл түмүгэ, бу ыалдьыттарбыт, ыҥырылаах ыалдьыттарбыт иҥин кэлэннэр кыттыыны ылыахтара. Онуттан ити туохха Дьокуускай куорат ыалдьыттарын, олохтоохторун ити бу быйылгы тэрээһиммит биһиэнэ билиэттээх буолан турар. Онон бу билиэттэри ыларга тиэтэйиэхэйин. Тоҕо бу олох ахсааннаах билиэт хаалла быһалаа. Ол иһин туох баар Дьокуускай каассаларыгар удамыр сыанаҕа кини атыыга тахсан турар. Өссө биирдэ биһиги өйдөтөн этэрэй буоллахпытына хассын опера уонна балет театрыгар хас чаастан буоларый? Киэһэ 5 чаастан. 5 чаастан билиэттээх буолар да? Билиэттээх буолар. Онно дьэ күндү көрөөччүлэрбит бараҥҥыт эһиги дьэ хомус дьүрүскэн тыаһын истиэххитин сөп буолар. Оннуттан араас элбэх уонна тэрээһиннэр буолаллар диэн кэпсээтибит дии. Онуохаттан ыалдьыттар кэлэллэр диэтигит ыҥырыылаах. Дьэ күн бэҕэһээ бу Индия курдук ыраах сиртэн Бангалор диэн бу Индия биир провинциятыттан ыалдьыппыт тиийэн кэллэ. Кини 2021 сыллаахха аан дойду виртуоз хомусчутун аатын ылбыта. Бу ыалдьыппыт бэт уһуну уһун айаны айаннаан бу саха сиригэр саха сирин тымныы айылҕатын аан бастаан көрөн тиийэн кэллэ үрдээҕин сөхтө-махтайда аата хуола Раджашакар Бимачар диэн онтон индийскэй киинэ дьиҥнээх Индия киһитэ онтон кини иннинэ икки күн иннинэ бу Монголияттан битбокс Рей диэн Нарандельгер Бямба диэн эмиэ ааттаах хомусчут кэлбитэ бу дьон бу дьоммут дьэ бэйэлэрин дойдуларын норуоттарын культуратын бу күн 30 чыһылаҕа көрдөрүөхтэрэ улахан сыанатта. Ол аата кинилэр хомустууллар эмиэ. Кинилэр хомустаах норуоттар эмиэ бары. Индия гена марчан диэн, холобура, монголлар геннэрэ хальхур диэн биэс көрүҥ баар Монголияҕа хомус араас көрүҥэ. Онуттан кэлэннэр кинилэр көрдөрүөхтэрэ, сиһилии кэпсиэхтэрэ. Дьэ оннуттан хомуһу интириэһиргиир дьон олус элбэхтэр. Дьэ хомуска биһиги алгыс тылын истиэхпитин баҕарабыт. Оттон бу хомус күнэ мээнэҕэ тэриллибэтэх аан дойду бары хомустаах омуктар түмсүбүттэрин билэн уонна ол хомустарын музыкатын сайыннаралларыгар анаан биһиэхэ хомус күнэ биллэриллибитэ. Ити күн биһигини кытта чугас омуктар, чугас судаарыстыбалар бары хомус күнүн бэлиэтииллэр. Сэтинньи отут күнүгэр кинилэр театрдарга, араас болуоссаттарга толороллор. Биһигинниин биир санааларын этэллэр уонна бу музыка киһи аймах ыратын ырылыччы арыйар, арыйарын быһыытынан кэскиллээх өр үйэлэргэ барыа уонна ол өр үйэлэр тухары дьон-сэргэ бэйэ-бэйэтин кытта алтыһыа, дьолу-сэргэни соргуну түстүө уонна бары биир санааланнахха хомус музыкатын көмөтүнэн бу сир үрдүгэр или-эйэни харыстыыр аналы сүгүө диэн эрэннэхпин. Ото бу кэнники кэмнэргэ бу уһуйааннарга буоллун, оскуолаларга буоллун дьон уонна оҕолор хомус тардар буолбуттар дии бу наһаа үчүгэй көстүү буолар. Хомуһу маны туох диэн этэбит тэһэпкэттим да тардар диэн этэбит ту? А? Эпкэтэҕин. Эпкэттим. Хомус тардыыта диэн. Хомус тардыыта диэн. Үйэлэргэ олоҕурбут биһиэхэ сахаҕа тиэрмин. Киһи бу хомуһун тартаҕына, бэйэтин өйүн-санаатын түмтэҕинэ, дьону-сэргэни күүрдэр, өрүкүтэр аналы сүгэр. Ол өрүкүтүү киһи аймахха барытыгар дьайыылаах. Киһи аймах барыта былыр-былыргыттан айбыт музыката хат тиллиитигэр, сир үрдүгэр олохсуйуутугар, дьон-сэргэ олоҕор сэргэтигэр соргутугар туһала туттулларыгар аналы кыаҕы биэрэр диэн мин санаалаахпын. Оннук оннотон хомуһунан дьон онно хомус тыаһын аҥардас истэн бараннар ыраастанабыт диэн этэллэр дии. Аха. Аны буллааны бу кэнники кэмҥэ хомуһунан то биһиэ манна ыалдьытты кэлэллэригэр ата араас тыас таһаараллар бытта дии көтөлдөр буоллун, кыыллар буоллун. Бу маннык эмиэ атын туохтарга биһиги бараҥыт араас сылдьар эмиэ инник гыналлар да эбэтэр хайдах Атын уопсайынан бу хомус тардыытыгар аан дойдуга тугу саха хомуһунан толорор туга майгыта да диэххэ сөп, истиилэ да диэххэ сөп, үрдээҕин атын норуоттары сөхтөрбүт туох норуот Олох уратыта да? Ураты. Ол гынан баран бу саха норуотугар ити инник толорууну бу бэйэтэ туспа направление быһыытынан ити тоҕуһунус сылларга Бүөтүр Оҕотоев диэн бу аан дойду виртуоз хомусчутунан олоххо киллэрэн турар. Онуттан дьиҥ иһигэр олох түҥ былыргы өттүгэр өссө сэгэтэн көрөр иҥин буоллахха, итиннэ үөрэтэн көрөр да буоллахха, итиннэ кини эмиэ туохтаах эрдэтээҥҥи историялаах буолуон сөп диэн сабаҕаланар. Онтон ити билигин кини сыана эмиэ биир хайысхатын хомус тардыытын стилин быһыытынан хайдан барда. Ону бу саха толорооччуларын даҕаны атын норуот бу хомусчуттара эмиэ үрдээҕин батыһаллар уонна итинник туохха истиилгэ эмиэ балай эмэ элбэх толорооччулар эмиэ аан дойдуга эмиэ элбээтилэр. Аспыкка радионы истибитим. Онуоха буоллаҕына биир истээччи эриэн кэлэн баран эппитэ классика маннык хомуспут тыаһа хадара химэлийэн эрэр курдук туманы дьоҥҥо норуокка тарҕаныта хадара наһаа инникке баран эрэбит диэн эмиэ этэн турардаах маныаха оттон эһиги бу хомус үлэһиттэрэ анаан-минээн үлэлии сылдьар дьон туох диэхтэ мин ханыахпар наһаа үһүтэн химэлийэн эрбэтэ буолуо эбэтэ бил элбэххэ норуокка иһиллибэт диэн этэл Билигин туох хомус тардыытын бары көрүҥэ сайдыахтаах диэн. Ол сайдан баран бэйэтин суолун солонон дьэ дьиҥнээҕин булуохтаах диэн. Дьиҥнээх олоҕуруута кэм кэм быһаарар. Кэм көрдөрөр. Кэм көрдөрөр. Ол кэм кэрдии көрдөр олохсуйдаҕына кэм кэрдии кэмигэр олохсуйдаҕына бу музыка көстүүтэ үйэлээх буолар. Онон биһиги үйэлээх музыкабыт көрүҥнэрин хайыннарыахтаахпыт уонна билиҥҥи олоххо сөп түбэһэр дьону саататар, дьону Уонна кылгастык хомус дьүрүскэн тыһын иһитиннэриэхэйиҥ. Хомус күнүнэн. Дьэ. Махтал буоллун хадара хомус тыаһа дьүрүскэн хомус тыаһын истэн киһи хадара хүргэтэ көтөҕүллэр сарсыардаттан кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна анаан-минээн дьэ өр кэм үлэлэспит историятын барытын билэр хомус диэн баран дьомуннукка ытаабыт дьон эһигини хомус күнүнэн кэлэн иһэр хомус күнүнэн истинник эҕэрдэлиибин. Махтал буоллун. Сээбдьэ то күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытары бииргэ буоларгытыгар эһиэхэ эмиэ бука баргытыгар махтал. Киһи эрдэ уһугуннаҕына, тугу барытын дьыаланы-куолуну, үлэни-хамнаһы барытын кыайар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон билигин субуота күн хаамай эрдэһиттэр тура сылдьар буолуохтаахтар. Оннуттан оскуола оҕолоро эмиэ сарсыарда эрдэттэн үөрэнэллэр. Онон төрөппүттэр, оҕолор сарсыарда туран дьэ биһи каналбытын көрө олорор эбит буоллаххытына, барыгытыгар эҕэрдэ. Салгыы кэлэр сюжеты көрүөххэ. Кэбээйи улууһун Тыайа нэһилиэгин биир бастыҥ мааны түөрт оҕолоох Гуляевтар дьиэ кэргэн улахан уоллара Эрсан. Уолчаан бу кыһын ыра санаатын толорон хас биирдии кырачаан уол талаһар космоһыгар куйаарга чугаһаата диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Ол курдук сыл саҕаланыытыгар ийэтинээн Подольскайга реабилитация ааһа сылдьан уруһуй күрэҕэр кыттыбыттар. Подольскайга тиийэммит сыттыбыт. Ол бириэмэҕэ хаҥа дьыл кэнниттэн буоллаҕа дии, космонавтар кэлэ сылдьыахтара диэбиттэригэр бэлэмнэммиппит. Онтон эмискэ баайтык тиийэн кэлбиттэрэ, маннык конкурстаахпыт, уруһуйдугут дуо диэбиттэригэр биһиги ыллыбыт даҕаны араас бэйэбит куоскабытын ахтыбыппыт бэрт буолан диэбит курдук кинини уруһуйдаан киирэн барбыппыт. Эрсан уруһуйун Россия Дьоруойа экипаж хамандыыра Сергей Куть бэлиэтии көрбүт уонна бэйэтин куоскатыгар маарынната санаабыт. Өссө ону таһынан икки куоска иккиэн Персик диэн ааттаах буолан биэрбиттэр. Персик Эрсан эрэллээх доҕоро тэҥҥэ улааппыппыт диэн уолчаан үллэстэр. Дьэ онно бэйэҥ персигин туһунан биһи көрөөччүлэрбитигэр кэпсээрэ. Всегда хмурый, сахар, Не любит, когда его трогают. Кыырар. Охотится на птиц. Отой кырар дахыттен чугас доҕорун курдук этэ да? Ратта ылбыппыт өссө. Алты дос, жетти дос аспырду. Билин дааны биһиги кытта сылдьар. Сыл член семьи. Антон ким аттаабытай персик диэн? Вроде мин. Эрсан аттаабыта. Эрсан аттаабыта быһылааҕа. Это тукуйдаабыкны персиктен наһаччы. Мен любил персик. Персик биһиэхэ кэлбэт атыыга. Ол иһин кини уруккаттан персигин аһаа боруобалыан баҕарар. Осон фруктаны. Ону ол куосканы ылбыппытыгар били хайдары рыжай буллаа дии эмиэ. Онну майгынныппыта болу. Эрсан уруһуйа космическай хараабылга үүтүк-чөтүк түһэн Байконур куораттан Союз 2.1 А көтөр аалынан бу күннэргэ куйаарга көтүөҕэ. Ону таһынан киин куораттарга такси массыыналарыгар Эрсан персига эмиэ ойууланна. Уол аҕатынаан бу күннэргэ Байконурга көппүттэрэ. Хараабыл көтөрүн илэ харахтарынан көрүөхтэрэ. Түгэнинэн туһанаммыт биһиги бу үрүҥ халааттаах аанньаларбытыгар махтаныахпытын баҕарабыт. Чуолаан онкология отделениетыгар Елена Михайловнаҕа, Саргылана Афанасьевнаҕа уонна Ольга Валерьевнаҕа бэйэбит прикрепляйдаммыт балыыһабытыгар третий поликлиникаларга наар өрүү поддержкаҕа иһин, утары бараргыт иһин улахан-улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Дьиэ атыттан ону тэҥэ бу барарбытыгар Байконурга барарбытыгар биһиэхэ күүс-көмө буола сылдьар уонна буолбут Дьокуускайдааҕы спортивнай таҥас Айрон маҕаһыын халыҥ хамаандатыгар барҕа махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Чуолаан Ноговицын Василий Платоновичка барҕа махтал уонна ону тэҥэ дьиэ кэргэммит аатыттан махтаныахпытын баҕарабыт. Григорьева Ольга Григорьевнаҕа Көмүлүөк маҕаһыын директорыгар барҕа махтал күүс-көмө буолбуккутугар. Бары оскуола оҕолоругар ону учууталларга бирибиэттэрин Эрсан аҕатынаан номнуо Байконур куоракка тиийэн таксига ойууламмыт персигы илэ харахтарынан көрбүттэр. Онтон биһиги уолчааҥҥа чэгиэн туругу, доруобуйаны баҕара хаалыаҕыҥ. Өссө да Эрсан Гуляев ситиһиилэринэн үөрүөхпүт турдаҕа. Айна Егорова-Власьева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Оттор бу Москва куоракка Космос отельга Эрсан Гуляевка такси кэллэ. Онтуйбута персикпыт сылдьар уонна бу аата уола сылдьар. Дьэ, наһаа үчүгэй. Тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ туттарыыта сиэрэ-туома буолуоҕа. Онуоха билигин эһиэхэ хас өрөбүл ахсын киэһэ сэттэ чаастан күөх экранынан уонна тэтим саха араадьыйатынан эһиэхэ ханнык ырыалар киирбиттэрин билиһиннэрэ турабыт. Бу өрөбүлгэ сарсын эмиэ сэттэ чаастан холбоноҥҥут истээриҥ уонна көрөөрүҥ. Дьэ ханнык өссө эбии түөрт ырыа киирэр эбитий диэн уопсайа 24 ырыа киирэрсэ бу ырыалар бары статуэтка ылаллар. Онон дьэ киирбит ырыалары биһиги эҕэрдэлиибит. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Соргутугуй бүгүн бэлэк күн Соргутугуй атын саптаратын Соргутугуй Чап-чарас бэйэҕин Чап-чарас бэйэҕин харыстаан Бэйэҕин көмүскээн Уран тыынынан Уран тыынынан хоһуйан Мин сүрэҕим чаҕылхай Хараҥа уулуссалартан иһиллэр куолаһым Тулуйа түс братан туора бырах бытыылкаҕын Буурҕа быыһынан устан иһэр хараабылыҥ Иннин хоту баран ис булуоҕуҥ кытылгын Күндү көрөөччүлэрбит сарсын хомус күнэ, онон сиэттэрэн биһиги ыалдьыттардаахпыт, кэлэр кэнчээри кэскиллэрбит эмиэ дьэ хомуһунан тардаллара олус диэн үөрдэр. Маныаха хомуһуннаах хомус дорҕооно Айыы кыһата национальнай гимназия төрүт культураҕа уһуйааччыта Сахая Нохсорова биһиэхэ кэлэн олорор, ону тэҥэ Айыы кыһатын национальнай гимназия алтыс кылааһын үөрэнээччилэрэ бааллар Эльдар Кириллин уонна Сандал Никитин. Дорооболоруҥ үтүө сарсыарда. Зепчеттон хомуска оҕолору үөрэтэҕин. Үөрэтэбин Аха. Манна тэһэлбэх кылаас сылдьары анаан-минээн туор маны чаас курдук үөрэтэҕин туу эбэтэр хайдаҕай? Отон баҕалаах оҕолору үөрэтэ сылдьабын. Бэйэм 28 чаастаахпын. Ол чааспар былаана онтон группанан араараммын оҕолору ыҥырабын. Ол аата бастакы кылаастар холобур нэдиэлэҕэ иккитэ кэлэллэр, иккис кылаастар нэдиэлэҕэ үстэ, түөртэ кэлэллэр диэбит курдук. Хайдах оҕолору үөрэтэҕиний уонна ити дорҕоон диэтиҥ дии бастаан дорҕоонтон хаҕалыыбын диэн. Онтон оҕо бу Хомуска тардарыгар мин болҕомтону дорҕооҥҥо уурабын сөп. Ол аата бу сахалыы дорҕооннорго. Ону хайдах гынабыный холобур хаҥа кэллэ кэлээт сахалыы дорҕоон таһаарыахтаахпын да? Сахалыы дорҕооннору холобур мин орто Үөһэ аллараа диэн. Улаата а а а о о о диэн. Улаата биһи артикуляциябытыгар үлэлиибит. Артикуляцията бу уонна артикуляцията хэпкэ үлэлээн бардаҕына бу сөптөөх дорҕооннор тахсаллар. Уонна тыын үлэтэ. Биһиэхэ наһаа үчүгэй уолаттар кэлэн олороллор. Бу айыы кыһатын үөрэнээччилэрэ. Уолаттар дьэ хомуска сылдьаллар эмиэ олус диэн үөрдэх. Хомуска барарга тоҕо санаммыккыный? Тоҕо диэтэххэ мин туох Эбэтэр олох бар диэбиттэр уду хомуска кылааскар. Мин бэйэм баҕарбытым хомуска сылдьарбын саха норуотун оҕотойун диэн туох фольклора диэн ол иһин сылдьыахпын баарбытын хомуска. Бу маладьыаһы көр. Хаһыс сылын сылдьаҕыный? Бэһис буолла. Оттон алтыс сотору буолуоҕа. Ээ, оло бастакы кылаастан сылдьаҕын да? Аа, бу маладьыаһы көр. Ону хомуһу хайдах ылыммыккыный эбэтэр эрдэттэн сатыыр этиҥ да? Дьиэ кэргэҥҥэр хомустууллар да? Аһаа, мин убайдарым хомустарыгар ылбытым мин. Ээ, аһа. Билигин буоллаҕына хомуска да тугуҥ төһө опытыҥ хайдаҕый? Үчүгэй. Саҥа хомусулаары сылдьабыт. Аһа. Билигин убайдарыҥ киэнин дьаһайдьаҕын да? Аһа, хаҥа хомусулаары сылдьар. Наһаа үчүгэй. Чахчы олох били хомус хомуһу таптыыр олох эрэйиттэн көстөр. Оттон эн хомуска эмиэ бастакы кылаастан сылдьаҕын. Аһа. Хомус эйигин туох абылыыр күүстээҕэй дьэ? Уолаттар иҥин ээ дьэ бу ханна эрэ футболлуу барыахха, эн хомустуу олоруоҥ дуо диэбэттэр да. Аһа. Хомус эйиэхэ тугу биэрэрий? Оттон хомустурга наһаа үчүгэй. А? Наһаа үчүгэй. Театрга эйин. Аха. Уонна Күн аайы дьарыктанабын диир. Күн аайы дьарыктанабын диир да? Тыый, дьиэҕэр күн аайы дьарыктанаҕын. Аха. Аны хомус тыаһын бу хас чаас аайы уларытаргытыгар, дьарыктаргытыгар барын уларытан иһэҕит да? Хайдах ту? Тыстарын да. Аха. Тыстарын оттон ол дорохооннорун сөпкө таһаардылар даҕаны мин ол тыын үлэтигэр барабын. Тыын үлэтиттэн онно бээлэрэ бу хоһуйа үөрэтэбин. Аха. Аны туран булааны эһиги туоххутугар эмиэ хомус күнүн иннитигэр эмиэ бары оҕолор бары хомустууллар да эһиэхэ хайдаҕай? Хомус күнүгэр де бары хомустааччылар аха туруу линейка булааччы. Онно барыларын оттон баҕалаах ким хомустаах кэлэн хомустааччы. Оҕолор музыка доҕуһуоллаах бу хомуһу практикалыыгыт ту бээҕит бу үөрэтэргитигэр эбэтэр онно киирэликкит ту? Онно тиийэрикпит. Мин үксэ бу төрүт төрүт ньымаларынан үөрэтэбин. Олус үчүгэй. Аны туран буллаҕына дьэ бу хомус оҕолорго диэн туспа баар буолар дуу эбэтэр улахан киһи кэн иһин бир кинилэр тардаллар дуу? Оҕолорго диэн оннук хомустар бааллар дуу? Тугу сүбэлиигитий холобур хомус ыларга хаҥа оҕо кэлиэ дии олох хомуһа суох убайдара эйэнэ эдьиийдэрэ сылдьыбатахтар. Ону мин бу хомус ылыаххытын наада диэтэххинэ тугу сүбэлиигитий? Оттон бастаан хаҥа хаҕалаан эрэр оҕоҕо оттон наһаа били сыаната удамыр оҕуска ыллара сатыыбын. Онтон олох бу баҕалаах оҕо буоллаҕына уже туох үчүгэй маастардары хайыыбын этэбин. Аха, онто үөрэтэргэр бастаан хомус историятыттан кэпсиириҥ буо да оҕолорум муһан олороҥҥун хайдах хаҕаланарый холобур хаҥа кэлбит оҕолорго? Оттон хомус тутулун кэпсиибин, бу туох этэй, төрүт ньымалары кэпсиибин, онтон бу уже аныгы эмиэ ньымалары эмиэ көрдөрөбүн уонна бу биһиэхэ саха сиригэр биллэр хомусчуттары эн бу видеоҕа эн көрдөрөөччүбүн. Сөп сөптө уолаттары билигин биһиги сыанаҕа ыҥырыахпыт, уонна дьэ кинилэр хомустарын истэ. Киһи өрөбүллэргэ бэйэтин илбийэн массажтаныахтаах диэн этэллэр. Массаж уопсайынан киһиэхэ наһаа туһалааҕа. Киһи хадара наһаа аһылайан сылдьар буоллаҕына, кыратык даҕаны эйигин маннык таарыйан массажтаатахтарына киһи хадара наһаа аһымныыр, чөл турукка үктэнэр. Онуоха илиинэн таарыйбакка эрэ массаж баарын билэҕит дуо? Оннук массаж эмиэ баар эбит. Ону кэлэр сюжеттан билиэххэ. Артыыс идэлээх, олоҥхоһут айдарыылаах, элбэх оҕо ийэтэ Василина Баланова сүрүн үлэтин таһынан дьоҥҥо көмөлөһөр баҕа санаатынан салайтаран, рибоза массаж кистэлэҥнэрин баһылаабыта сыл кэриҥэ буолбут. Анхелина Мирандес диэн Мексикаттан индиец чүөчэтэ кэлэр диэн биллэрии ыыппыттара. Онуоха буоллаанан бу мин индиэстэри наһаа интэриэһиргиибин уруккаттан һэ боҕо эрдэхпиттэн индиэстэрдээх киинэни наһаа сөбүлүүбүн. Аны инди аҥаардас ол индиэйэс диэнтэн барбытым. Тугун даҕаны билбэт этим ол оннук рибоза эҥин диэни үйэбэр истибэтэҕим. Кыыс оҕоҕо наһаа үчүгэйдик тутталлар һэп. Биһиги холобур били Бастаан кыыс оҕо сылдьабыт дии, онтон улаатан иһэммит подросток буолабыт дии, ыйдааҕыбыт бастакытын кэлэр, онтон дьэ итинник били туохтар таххан иһэбит батта улахан-улахан, онтон беременный буолабыт, кэргэннэнэбит, беременный буолабыт, оҕолонобут. Ол ахсын барытыгар ити хас ол итинник туохтар периодтар кэлэн истэхтэрин аайы барытыгар бу маны маннык сабыы закрытие диэн оҥороллор эбит һэп. Мин көрдөхпүнэ хадэр биһи дэйбиирбитин ытыктыыбыт батта дии. Ол курдук кинилэр манна сыһыаннаһаллар. Уонна бу маны киһи төрүөҕүттэн олох били орто дойдуттан күрэниэр диэри бу манан тутталлар эбит. Бу рибоза былаат Мексика уран тарбахтаахтара илиилэринэн таҥан, тигэн, баайан таһаарбыт матырыйааллара буолар. Илии иминэн киһи этин таарыйбакка, бу уһун былаат көмөтүнэн илии сылааһын тириэрдэн, эти-сиини илбийэн, сылааны таһаарар, күүрбүт былчыннары сынньатар сыаллаах массаж буолар. Эккэ барытыгар төбөттөн аҕалаан атаххар тиийэ барытын бу маннык арахсар балайы төбө, сүнньү, санны, онтон маннык барыта. Онтон таас, атахтарыҥ, тобуктарыҥ, туохтарыҥ туох диэччилэр тобуктары били артрозтаах дьоннор кэлэн бараннар тобуктарын хайаатахпына наачы маннык туохтуур диэн хайда эрэ ыалдьыбат курдук буолла диэн халгын киирбит курдук буолла диэн диэччилэр төбөлөрө ыалдьа сылдьар дьоннор кэллэхтэр төбөбүт ыарыыта ааста диэччилэр утуйааччылар Хорохторгутун араас-араастык били киһи киһиэхэ араас-араастык хорохтор сынньаналлар, көннөрү утуйаллар. Эт-сиин тууйуллуута, онон-манан хамылларыыта аныгы олохпутугар эдэр да, кырдьаҕас да дьоҥҥо баар суол. Онуоха эбии санааҕа ылларыы да, күннээҕи кыһалҕалартан санаарҕааһын да киһи организмар дьайара күүстээх. Били мин туоха билээбэппин манык атын дьоннор ман тыыта массажтыылларын бэйэбин массажтыылларын ону көбүлээбэппин гына баран массажтаныахпын эмиэ баҕарар буоллаҕым диэһэ. Оны репоза диэн манык наһаа тухтаах баҕайы туоҕун сөбүлээбитим. Атын нуччал эттэххинэ бережный диэн. Ону маны дьахтарга наһаа үчүгэй маннык туохтаах бережно били сыһыаннаах диэн киһин таарыйбакка эрэ хайа баҕар били кыбыстар били арый маннык закрытай хабыылаах да буолуохтарын сөп тута били маннык илиигинэн эттэригэр ииннэригэр киирбэккэ бу туох нөҥүө репоза нөҥүө били маннык массажтыыр идеятын наһаа билээбитим. Төрөөбүт дьахтар хим бир били туох буоллаҕа дии маннык чараас баай буолан хаалаар аһаҕас буолан хаалаар били маннык уйадымыйар даҕаны били маннык хадда эрэ туох буолан хаалар сүтэн хаалар курдук эбит хотя ол иннинэ була били олох аны төһөн киирэр кыыс да олох маннык туох буолан хаалбытым хадара чараас баай бэйэбин маннык олох соһуйан атын өттүттэн билбитим Ол кэмҥэ Василина кэлэн мин эйгэбэр дьэ эмириэн-томуруйан, рибозанан олох хайаан алгыстаан, өбүгэлэрбин кытта ситимнээн, олох харах кута бөөтө тахсыбыта онно босхолонуу диэн саныыбын. Урукку кэмҥэ рибоза ньыма хат эрэ дьахталларга анаммыт буоллаҕына, билигин ким баҕар этин-сиинин сынньатарга оҥотторуон сөп. Маастар илбийэн, хачайдаан, суулаан, улам киһи этигэр мунньуллубут тууйуллуулар уостан суох буолаллар. Мария Павлова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн субуота күн сабыс саҥа ырыаны сүрэхтээри олоробут. Онуоха билигин биһиэхэ ыалдьыппыт импровизатор, хомусчут Захар Винокуров аатынан Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолатын фольклор кылааһын уһуйааччыта Сахая Колодезникова бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор. Үтүө сарда. Үтүө сарданна. Дьэ, бүгүн наһаа үчүгэй хомус күнүгэр олус элбэх ыалдьыттар кэллилэр, эн бэйэҥ эмиэ хомустаах кэлэн олорор эбиккин, ону тэҥэ өссө эмиэ фольклор кылааһын уһуйааччы эбиккин. Аха. Фольклор кылааһын уһуйар диэн дьэ хайдаҕый? Оҕолор төһө чугастарый? Аха. Ото мин бэйэм кыра эрдэхпиттэн, оҕо ааспыттан бу саха фольклорунан дьарыктаммыт, онно-онно уһуйуллубут буоларым быһыытынан бэйэм фанат буоллаҕым дии. Аха, ол иһин буоллаҕына бу оҕолору үөрэтэрбин астынабын, дуоһуйан, астынан дуоһуйан туран оҕолорбун үөрэтэбин. Аха, туох оннук ыарахаттары ыйан көрсүбэппин оттон. Лобор онно туох киирэри тугу үөрэтэллэр? Мин буоллаҕына без предмет үөрэтэбин, һэ, предметтарынан була биһиэнэ буоллаҕына кружок буолбакка оскуола курдук. Оҕо оскуолатын искусствота буллаа дии. Аха, онно биһиэхэ киирэр тойук, норуот ырыата, дэгэрэҥ ырыата, разговорный жанр, чабырҕах, олоҥхо, Уонна хомус. Оҕолор төһө сылдьалларый? Оҕолор сылдьаллар оттон сылын аайы били Элбээн иһэллэр дуо аҕайыыллар? ылар дьоммут ылар оҕолорбут биһиэнэ хааччахтаах. 2024 сылга 15 оҕо бүтэрбит буоллаҕына 25 сылга эн 15 оҕону ылыахтааххын диэн. Онтон аны 25 сылга биир оҕо бүтэрэр буолла биир оҕону ылабын диэн. Ол иһин инник хааччахтаах. Олох оскуола курдук үөрэнэллэр Оскуола курдук үөрэнэллэр аһаа. Чааһынан төрдөн бэстии мүнүүтэ, 35 мүнүүтэ. Аһаа, уонна ити ол аха фольклорун араас көрүннэрин барытын үөрэтэбит, уһуйабыт. Ол таһынан бэйэҥ ыллыыгын? Аһаа, ону таһынан бэйэм Намтан төрүттээхпин, аһа Намтан төрүттээх, Ньурбаттан төрүттээхпин, Намҥа кийииппин, Намҥа үлэлии-хамныы сылдьабын. Ээ, Намҥа олорбутуҥ, олохсуйбутуҥ Намҥа Намҥа олорбутум ыраатта. Бу 2017 сылга үөрэхпин бүтэриэхпиттэн 2017 сылтан Намҥа үлэлии-хамныы сылдьабын. Оччотугар ырыаҥ хахалыы таҥаскынан хомускун илдьэ кэлбиккинэн араската туох быһылаахта эмиэ хахалыы хатыыннаах быһылаах. Кэпсээрэ. Федот Соловьев тыла, Федот Соловьев матыыба, уот диэн күүстээх баҕайы, оттон бу олоххо дьулуһуу уонна сырдыкка ырааска талаһыы туһунан ырыа буолар. Аха, ону кини хахалыы тыыннаан киллэрэн, бу хомус, хомус дьүрүскэн тыаһын истиэххит, уонна олоҥхо курдук маннык этитиилээх буолар, чэ, аха, истиэххит, хахалыы тыыннаах. Ону мин оҕолору үөрэтэрим таһынан бэйэм ыллыыбын, туойабын, бу этно ырыалар ыллыы сатыыбын уонна хомуска улахан дьон эмиэ дьарыктыыбын, оҕолор таһынан уонна бэйэм иллэҥ кэммэр онто хомустуурбун, ыллыырбын, кырыымпаҕа кыл кылыһахха оонньуурбун астынабын. Уонна бу сылтан былырыыҥҥыттан саҕалаан хоһооҥҥо матыып суруйар буоллум аха үс ырыалардаахпын бэйэм. Ото бүгүн ол сүрэхтиир Федот Соловьев Федот Соловьев туһунан биһиэхэ бытырын көрөөччүлэригэр баһаалыстаһарда тэрэ халыга айымньылаахтык үлэлиир уол дии. Федот Соловьев оттон Нам улууһугар Дворец культуры киинигэр үлэлии-хамныы сылдьар. Онно кини кружок курдук буолар буоллаҕа дии. Бу ырыаһыттары өйөөн таһаарар, үөрэтэр. Онно мин оскуолаҕа үөрэн, ону сон биир класска Намҥа үөрэммитим. Аны Ньурбаттан төрүттээхпин диим даҕаны оннук. Аха, онно сылдьаммын Федот Соловьевка сылдьыбытым, үөрэммитим. Уонна бу иккиэн Нам улууһугар үлэлии-хамныы сылдьабыт, ону бэйэ-бэйэбитигэр күүс-көмө буолабыт. Аһаа, инникинэн эйиэхэ хаайы бу уот диэн ырыаны билэхтиэхпин баҕарабын диэн миэхэ биэрбитэ. Ол аата эн бэйэҥ көрдөспөтөҕүҥ, ырыата маннык айын диэбэтэҕиҥ ким бэйэтэ эрдэттэн айбыт уонна бу ырыа эйиэхэ барсар Эйиэхэ барсар диэн анаан-минээн аһаа бэлэхтээбит диэн олус үөрэбин. Аһаа, ити курдук уонна то бу уот диэн уот диэн ырыа бу аата буоллаҕа дии. Аһаа, уот диэн ырыа бу Тэтим радиоҕа сүрэхтэммитэ. Аһаа, биир ый буолла быһылаах уонна бу НВК-ҕа хаҥа күҥҥэ хаҥа сүрэхтэнэн эрэриттэн эмиэ Тоҕо уот диэн ааттааҕый? Ой, айбыт киһи бэйэтэ билэр буолуо, һэп тоҕо уот диэн ааттааҕын. Ис хоһоонугар бар да? Ис хоһоонугар баар. Бу хараҥа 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 суолу батыспаккаҕын уот буолаҥҥын сандаар этиҥ буолан чаҕылый диэн. Аһаа. Хата эрэ дириҥ оҕустуохтаах. Иһиттэххитинэ өйдүөххүт диэн. Наһаа үчүгдүк кэпсээтиҥ дьэ. Туох туһунан ырыаный диэн этэ күүстээх санаа туһунан. Күүстээх санаа туһунан, һырдыкка талаһыы. Бу дьон били дьон хаҥата эйэн баар дии опсайна маннык үлэлиир-хамныыр киһиэхэ ону хара буору батыспаккаҕын бадарааҥҥа буккулла сылдьыбаккаҕын этиҥ буолан чаҕылый уонна онтон күүстээх санаалаах буолаҥҥын эн уот буолаҥҥын сандар диэн. Наһаа үчүгэй истэх куохпун баҕардым дии бу ырыаны. Ону улаҕана кылгастык оттон туохпун бэйэм проекпын кэпсиэхпин баҕарабын сөп. Бу хасын хэтинньи 30 күнүгэр хомус күнэ аан дойду хомус күнүнэн билиллэр. Ол курдук мин былырыын куйаар хомус диэн аһаҕас хомусчуттар күрэхтэрин оҥорбутум. Уонна этноконцерт куйаар хомус диэн хомусчуттары дьэ бу Артур Семенов Тоҥ Саха, Василена Шарина, Надикан, Айсен Дьоллоохов курдук биир бииргэ үлэлэһэр, бииргэ үөрэнэ сылдьыбыт алтыспыт доҕотторум кэлэн өйөөбүттэрэ проекпын Нам улууһугар. Уонна бу сыла тахсын ыытыллар диэн дьону өссө ыҥырабын. Бу этно-кэнсиэр эрэ быһыытынан буолбакка, аһаҕас хомусчуттар күрэхтэрэ. Ону былырыын оттон 200 тахса оҕо оҕолортон хаҕалаан улахан дьоҥҥо дылы мастердарга тиийэ бile импровизатор хомусчуттар кытары кыттыбыттар онно. Намҥа буолар да Намҥа, Нам улууһугар. Быйыл 2 быйыл буолбакка 2026 сылга кулун тутар 13 күнүгэр эмиэ бу күрэхпэр түгэнинэн туһанан барыгытын ыҥырабын. Наһаа үчүгэй. Хайаапканы хайдах биэрэллэрий? Хайаапканы тон куйаар ситимигэр тарҕатыахпыт. Буоларын хаҕана биир ыйын иннинэ онно барыта үчүгэй хурулла сылдьар буолуоҕа. Барҕа махтал буоллун, күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытары бииргэ буолбутугар махтал. Кэлэр эпиирдэргэ эмиэ көрсүөхпүт. Онтон билигин дьэ күүтэн кэтэһэн олорор буолуохтааххыт. Хабыс саҥа ырыаны, ханна да иһиллибэтэх ырыаны саҥа күҥҥэ сүрэхтиибит. Уот, киһи олоҕо уот. Ийэн аҕан үөскүүрүгэр биэрбит кымнара бэйэн илиигэр бэйэҕиттэн тутулуктаах олох хара бадарааныгар көрүдүгэннии сытарын инники күөҥҥэ кутаа буолан кытыастарын эбэтэр хараҥаҕа күлүм гына сүтэрин. Күүс ылаҥын өр күөрэй этиҥ буолан өссө күөрэй дьаҕылҕанныы күлүмнэҥҥин күөх халлааҥҥа күүскэ сандар күүс ылаҥҥын өр күөрэй этиҥ буолан өссө дьиэрэй дьаҕылҕанныы күлүмнэҥҥин күөх халлааҥҥа күүскэ сандар Сүрэҕин кыымын көҥүлгэ ыыппакка бэйэҕин искиттэн сиирин эбэтэр төлөөнүн сылааһыттан дьоҥҥо бэрсэн кутаа оҥорон олохторун суолун сырдатарын бэйэн илиигэр.